فاعلم, хьуна хаийла тӀаккха, أن هاهنا, кхузахь, أصولا, бахаш ду хьуна, هي من قواعد الدين, уьш цу динан бакъонашех долуш. ومن أهم ما تجب معرفته, уьш довзар важиб долчех уггаре коьрта дерш долуш, على الموحدين, и Дела цхьаъ веш болчарна. Дела цхьаъ веш болу нах буй, царна уьш довза, шена довза важиб долуш долу, уггаре коьрта долчу баххех, уьш кху дин бакъонех долуш, иштта белхаш ду хьуна. Кхуза довзийта ша леринарш, боху цо. Церах الأصل الأول, хьалхара болу бух. أنه قد علم من ضرورة الدين, девзаш ду, хиъна вайна. من ضرورة الدين, динах ца торий долчух хилар. أن كل ما في القرآن, Къуръан чохь мел дерг, فهو حق, иза бакъ дерг ду хьуна, لا باطل, доьхнарг шена юкъахь дан а доцуш. Бусулба динехь хӀоранна а ца хиъча ца долуш, ца торий долчух ду хьуна хӀара гӀуллакх, боху цо. ХӀун ду иза? Къуръан чохь дерриге а, цу Къуръан чуьра массо а хӀума, хӀара хӀокху замангахь догӀуш даций, хӀинца и лелалур даций бохуш дерг дан а доцуш, кху замангахь лелалур долуш, и лелар а долуш. ИншааллахӀ. Иштта ду хьуна и бакъдерг, шена чохь доьхнарг дан а доцуш. Доьхнарг цу юкъахь дан а доцуш, дерриге бакъдерг ду хьуна цу Къуръан чохь дерг. Дерриге бакъдерг цу чохь далахь, доьхнарг шена юкъахь дан а доцуш, тӀаккха цу чуьра дерриге вай кхочушдан дезаш, лело дезаш дерг ду-кх. Ткъа мичахь? Маьждиг чохь. ХӀан-хӀа. И вай кхетам бу, и дин кхетам бац. Ислам дин маьждиг чохь чекхдолуш дац. Маьждиг чуьра ара ма-веллан, аца неӀаре охьадуьллуш дерг дац. Ислам дин маьждиг чуьран дӀадоладелла, кхидӀа хьайн чу кхаччалц дӀадерг ду. Хьайн чу кхаччалц цу маьждиг чуьра. Хьайн чуьра кху маьждиге юха схьакхаччалц, хӀокху юкъахь нислуш дерг, лелаш дерг дерриге дуй, и дерриге ду цу ислам динан царна хила дезаш. ХӀара вай чӀогӀа боцуш болу кхетам а бу. Вай ойла ца йийриг ду иза. И динна вай дахарехь Ӏитталуш долчу массо а хӀуманца лела дезаш ду. Вай дахарехь нислуш долчу муьлхха белхашца хила дезаш дерг ду и ислам дин. Вайша лелош долу муьлхха хӀума, болх, некъ, вахар-вар, Ӏоттар-яккхар, йохкар-эцар, яхийтар-яийтар, лулахо, доттагӀалла, гергарнаш, да-нана, хӀусамнана, доьзал, дерриге а. И дерриге а цу Къуръано билгалдина ду вайна, цуьнан некъаш, муха хила деза, хӀун лело деза. Делахь, дуй вай цу Къуръане ладугӀуш, доьшуш, кхочушдеш цо бохург? Иза чӀогӀа хала хаттар ду. Жоп цунах вайна карадан чӀогӀа хала хаттар ду иза. ТӀаккха дика ду, Къуръано бохуш дерг, аса дерриге хьолашкахь вай лардеш дацахь, ванах, цу Къуръанах тешаш дуй вай тӀаккха? Я баккъал и бакъдерг хетий вайна? Хетам бохура вай. Баккъал хеташ дуй вайна и бакъдерг? ТӀаккха хета эр ду вай. Делахь, кхин хаттар хотту вай. И баккъал бакъдерг хьуна хеташ делахь, и уггаре воле дерг хета дезаш дац вайна? ХӀокху Къуръано вайна билгалдеш дерг, хӀара баккъал бакъ ду аьлла. Башхалла ю шуна, хьовсалаш. ХӀара хьо реза а воцуш, ахь и кхочушдаррий, амма баккъала и воле хеташ. Иза, цу Къуръано бохуш дерг, иза воле дуй кхета а кхеташ, ахь кхочушдаррий, йоккха башхалла ю. Я вуьшта аьлча, ахь кхочушдеш дерг я лелош дерг даиманна хьуна уггар воле хеташ дерг, иза бен хуьлийла ма дац. Хьайна уггар воле хеташ дерг, Иза лелор ду-кх ахь, муьлхха чӀогӀа лелош дерг и ду-кх. Муьлхха чу ман хьокъехь. Шена уггар волий болу некъ, уггар дика хир бу аьлла хеташ болу некъ. И Ӏад буьтий, шена кхул лахара хеташ болу некъ лело ма ца воьду цхьа а. Мелхо шена уггаре дика хеташ болу, лакхара хеташ болу некъ и лело воьду-кх. ТӀаккха кхечу хаттар тӀе дехьадолу вай. ХӀинца и вай дийцина долу дахарехь вай нислуш долу и дерриге а агӀонаш дуй, вай хӀинца хьахийна долу. Доьзал, лулахо, чохь, арахь, балхахь, дерриге а. Аса дерриге хьолашкахь шен цхьа некъ лелош ма ву верриге а. Шеко яц. ХӀоккхахь хӀун лело деза, вукхахь хӀун лело деза аьлла шен хьежамаш ма бу массерий, шеко яц. Массерий бу. Муьлхха адам а хьадаккха, стаг, зуда, воккха, жима, башхалла яц. Массерий бу. Децненца муха хила веза, доьзалца муха хила веза, хӀусамдеца, хӀусамненца, лулахочуьнца, балха тӀехь, вогӀуш воьдучу новкъахь, чохь, арахь, и массанхьа. ТӀаккха дика ду. Хьайн цхьана хьежамашца лелаш ву хьо, цу хьайн хьежамаш ву бохуш дерг кхочушдеш, хӀорш иштта хила деза бохуш. Ткъа догахь Къуръано дийцина хьуна, пайхамар хьадис цу юкъахь долуш. ХӀокху дерриге меттигашкахь ахь хӀун лело деза, хьо муха хила веза, масала? Ткъа ши некъ бу-кх хӀинца ахь лело дезаш долу хӀокху хӀуманашна хьуна охьабиллина. Къуръанан некъ бу, хьан хьайн хьежамаш а бу. ТӀаккха хаттар. ХӀинца ахь лелош берг муьлха некъ бу? Аца кхачало-кх и дерриге. Билггал хаьа-кх вайна, Къуръанан некъ баций ахь лелош берг. ТӀаккха ахь лелош берг хьайн дегӀан лаамийн некъ бу-кх. Дика ду тӀаккха. И ахь лелош болу хьайн дегӀан лаамийн некъ, иза бу волий берг, я Къуръанан некъ бу волий берг? Шеко яц, ахь эр дуй ма хаьа вайна, Къуръанан некъ бу. Амма са а яц шеко, хьуна и Къуръанан некъ баций волий хеташ, аьлла, цу тӀехь шеко са а яц. Хьуна хаьа, хьайн хьежамаш хьайна волий хета аьлла, хьан ала хьуна тар ца лой, иштта дерг ахь эр даций, лартӀехь даций, хьо кхеташ вуй, цунах кхета вай. Амма хьайн Къуръанан некъ волий хеташ хилча, хьайн дегӀан лаамийн некъ схьа а лаьцна хьо лелар ма вац. Вай ала гӀертачух кхетий вай? Масала, дукха вайна юкъахь лелаш, дузуш, кху тӀаьхьарчу хенахь дукха лазаме а даьлла, лаьтташ дерг, масала, зуда йитар. Муха йитина оьгӀаз ваха гӀантахь? ОьгӀаз ваха гӀантахь чӀогӀа стаг хилла. Зуда йитина, масала, боху вай. Йитар, ялаяр, лулахо, балха тӀехь, вогӀуш воьдуш, маьждигехь, чохь, доьзалца, хӀусамна. Дерриге агӀонаш вай хьахийна йолу. Аса дерриге агӀонашкахь хьо муха лелаш ву? Хьайн хьежамашца лелаш ву хьо, я Къуръанан некъаца лелаш ву хьо? Вуьшта аьлча, хьайн хьежамийн некъаца лелаш ву хьо, я Къуръанан некъаца лелаш ву хьо? Шеко яц, хьайн хьежамийн некъаца лелаш ву хьо. ТӀаккха хьуна волий берг Къуръанан некъ хетар хьайна эрна ду ахь маттехула схьа, амма хьо ма Ӏехавехьа. Нах хьайн лаахь Ӏехор бу ахь, сайна хетачехь иштта цхьа бохуш дуьйцур ду ахь. Хьо ма Ӏехавехьа. И хьо ахь Ӏехор кхерамал хӀун ю хаьий хьуна? Хьо ахь Ӏехош хилча, и хӀума нисдан ца гӀерта хьо цкъа а. Амма хьо ахь къарвича, хьо Ӏеха ца вича ахь. Суна волий хеташ берг Къуръанан некъ бац, суна волий хеташ берг сайн хьежамаш, сайн дегӀан лаамаш, сайн хетарш. Иза волий хета суна. Аьлла, ахь хьо цунна къера хилча, тӀаккха и лартӀехь даций хаьа хьуна. ТӀаккха и нисдан гӀерташ, тахана-кхана ца нисло хьа, цу тӀехь хьайн ойланаш тӀом бо ахь. Цундела и долуш долу бакъдолчунна хьо къера хилар, и къаьхьа далахь а, иза волий ду. Ай хьо Ӏехош лелачул а. Цундела Къуръанан некъ хета хьуна волий, я хьайн хьежамаш, хьайн дегӀан лаамаш некъ хета хьуна волий аьлча, ахь ала-м Къуръанан некъ хета эр ду, амма бац иза. Нах ма Ӏехабехьа, я нах Ӏехабахь, хьо ма Ӏехавехьа. Дац, кхин хӀума дац. Масала, ша шена волий хеташ берг Къуръанан некъ болуш, и Ӏад а битина лелор ма вац кхин некъ. ТӀаккха вай хӀинца далийна долу масал, зуда йитар. ОьгӀаз ваханчохь зуда йитина. Дика ду. Хьовса вай. Хьайна Къуръанан некъ волий хета бахара ахь, хӀинца ахь лелийнарг хьенан некъ бу? Хьайн дегӀан лаамийн некъ бу-кх. Волий Къуръанан некъ бу бахахь, лелош берг кхин некъ бу хьан. ТӀаккха мила Ӏехо гӀерта хьо? Хьо ма Ӏехавехьа, кхидӀа хьайна луъург Ӏехавар ахь. Хьо ма Ӏехавехьа. И ай хьо Ӏехавар, и чӀогӀа кхераме ду хьуна. Хьайна волий хеташ берг Къуръанан некъ хиллехьара, ахь хӀун дийр дара? Хьо хьожур вара цу Къуръане. Сан оьгӀазлоно соьга хӀинццехь йита боху зуда, а Къуръано соьга хӀун боху, цу Къуръанан некъо хӀун боху соьга? Цо йитаран шен хӀиттийна хенаш ю, шен бехкамаш ду, шен меттигаш бу, уьш кхочуш хилчахьана юьтур ю ас. И боху хьоьга Къуръано. ТӀаккха уьш кхочуш хила далле, и хан тӀекхаьчна ялале, хьан оьгӀазло дӀайолу, хьуна хӀинца йита ца лаьа. ХӀинццалц, я хӀинца оьгӀаз ваханчохь йита лууш вара хьо, ткъа хӀинца дино, Къуръано бохург хьо кхочушдан ваьлча, хьайн хӀинца йитича йиш яц, цхьа хан ларъян дезаш ву хьо, и хан тӀекхачале хьан оьгӀазло дӀаяьлла, хьо васта а велла, шу шина барт хилла, ша дерриге дӀанисделла, хьалхалерчул дика. Зуда йита ца дезий. Кхузий тинийца юха муха ма гора яра те бераш бахьанехь, бераш къа хета бохуш, ведда лела ца дезий, осал ваьлла. Ша дерриге дӀанисло хьан цхьана метта. Къуръанан некъ ахь лелийча, масала. Цу Къуръано бохучу кепехь ахь кхочушдича, масала. Ткъа иштта и ца дар ду-кх вай лазам берриге а. Иштта вай ца хилар. Иштта схьалоцу вай масал зуда дӀаяхара, оьгӀаз ма яханехь, чуьра ара а оьккхий. Ша цӀа йоьду олий. Шен цӀа йоьду ша олий, ара а оьккхий дӀайоьду. Йитина яц, я пурба делла дац ара яла. Амма ара а оьккхий. ДӀайоьду-кх иза бераш охьакхиссахь, схьаэцахь хӀума дахь. Ткъа дӀахаттахь цуьнга, хьуна Къуръанан некъ хета олий, я хьайн дегӀан лаамех некъ хета хьуна олий, Къуръанан некъ хета эр-м ду. Ма Ӏехийхьа айхьа хьо. Эр-м ду ахьа иза. Амма хеташ хьайн Къуръанан некъ хилча, хьайн дегӀан лаамаша бохург дийр ма дац ахь, Къуръано бохург дийр ду. Ткъа Къуръано некъо елли хьуна бакъо, хьо оьгӀаз ма яханехь, йитина а йоцуш, чуьра ара а иккхина дӀаяха, я хӀусамден пурба а доцуш, цӀа йоьду аьлла, хьайн цӀа яха. Делли хьуна и пурба, и бакъо елли хьуна Къуръанан некъо, ца елла. ТӀаккха и ахь лелийна хӀун некъ бу? ДегӀан лаамийн некъ бу. Кхетий вай, и Къуръан цундела вай дика кхета дезаш ду. И Къуръан, أن كل ما في القرآن, цу Къуръан чохь мел дерг, فهو حق, иза цӀена бакъдерг ду хьуна, لا باطل, доьхнарг цу чохь дан а дац хьуна. Хьуна доьхна хета, зуда хьо оьгӀаз ма ваханехь, йита йиш яц бохург. Ахь ца хета эр ду юха а. Ахь ца хета эр ду, кхин эхь ца хеташ. Делахь а, маттехула цхьамма боху ахь ца хета. Ахь оьгӀаз ма ваханехь хӀун до ахь? ОьгӀаз ма ваханехь хьо вуй? ХӀинца Къуръано хӀун боху те соьга? ХӀара йита суна маца бакъо ло Къуръанан некъо аьлла, и цуьнан царна дустуш ву хьо, я вац? Вац и хаьа вайна. Вац и хаьа вайна. ТӀаккха мичахь ду ахь дуьйцург дерриге а? Мичахь бу и цу Къуръанан некъ, я хьайна оьшу бохуш болу? Дац и дерриге а. Ахь хьайна цӀена бакъдерг хета бохуш болу и Къуръанан некъ мича боьду хьан? Хьо оьгӀаз ма яххана, хьуна дӀаяха дага ма деънехь. Хьажий хьо Къуръано цу тайпа дерг хьайна магадо, ца до? Иштта кхидӀа деха. ХӀара деккъа масал ду вай далийнарг, цу тӀе хьайн дахарехь мел нислуш долу, тӀе хьайна мел Ӏотталуш долу хӀума кху тӀе тардехьа ахь. Хьажахь хьо муха лелош ду хьайн дахарехь хьайна нислуш долу дерриге хӀума, муха лелош ву хьо, Къуръанаца дустуш лелош ву, я хьайн дегӀан лаамашца дустуш лелош ву? Дукхах хьуна карор ду хьуна дегӀан лаамашца дустуш лелош хилар. ТӀаккха хьал кхераме ду, баккъалла. ЧӀогӀа кхераме ду хьал тӀаккха. И кхерамал дӀаайба, и кхерамал меттахӀоттош дан дезарг вай цу Къуръане дерзар. Ткъа цу Къуръане вай муха доьрзур ду, цу чохь дерг дерриге вайна цӀена бакъдерг ду аьлла вай хӀинца тешна ца хилча. И вай тешна хилча-м, хӀара кхидӀа дерг вайна эша ма ца эшара. И цу Къуръан чохь дерг ду цӀена бакъдерг аьлла хьо тешна варий, тӀаккха ахь массо а хӀуманна тӀехь цу Къуръан чохь бохучуьнца дийр дара. Массо а хӀуманна тӀехь цу тӀехь чекхвер вара. Ткъа хӀинца хьуна и иштта хеташ ца хилча, тӀаккха маттехула нах Ӏехо олуш дерг хуьлу хьан иза, вуьшта кхечу агӀор ала йиш йолу цундела. Амма лелаш дерг, я долуш дерг, иза Къуръанан некъ ца хуьлу-кх. Ткъа бахьана хӀун ду? Бахьана, хӀинца вай дегнаш дика чӀагӀделла дац-кх, я вай дегнаш дика дӀахуьйдина дац. Цу Къуръан чохь мел дерг и цӀена бакъдерг ду, харц дерг я доьхнарг цу юкъахь дан дац бохуш долу къамел дуй, цу къамелах дӀадуьйлина дац. Цу къамелах дӀадоьлла дац адамийн хьал, я вай хьал. Къуръан чохь мел дерг цӀена бакъдерг ду, доьхнарг цу юкъахь да дац бохучух вай тешна дац хӀинца, теша ма-деззара. И баккъал цунах теша а теш, баккъал и бакъ а хеташ вай хилча, тӀаккха хӀара дерриге дугӀуш хуьлуш дара. КхидӀа кего ца оьшуш, ац дӀачекхдолуш хила дезаш дара. И Къуръано, цу Къуръан чохь дерг дерриге а вайна хеташ хилча, цӀена бакъдерг, шена чохь доьхнарг цхьа а хӀума доцуш, цӀена бакъдерг, цу Къуръан чохь дерг вайна хеташ хилча, вай цу Къуръанал хьалха хӀума долуьйтур дацара. Массо а хӀума вай цу Къуръане дуьллур дара. Амма и вай буьйцуш болу кхетамаш я и Ӏакъидат, иза ю-кх адаман хӀинца оьшуш ерг. ТӀеоьшуш ерг и ю-кх адаман хӀинца. Ткъа и Къуръан, иза وصدق لا كذب, бакъдерг ду хьуна иза, харцдерг дан дац хьуна цу чохь. Цу чохь АллахӀа дуьйцуш долу: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين», муъмин нахана толам балар шена тӀехь хьакъ ма хили бохуш. Иштта кхин дуккха а аяташкахь АллахӀа билгалдоккхуш долу и толам, паргӀато я орца ша далар. И цу Къуръано дийцина долу чаккхе, тӀаьхьале бусулба нахехь хирг хилар. И дерриге дуккханний дага а догӀуш, мунепакъаллин матта тӀе а долуш дерг ду-кх иза. Мичахь ду и цу Къуръано дуьйцуш болу? И толам, и маршо, и Палестинехь дерг. Мичахь ду иза? Мичахь бу и толам? Мел шераш дӀадевлла вай и толам буьйцуш, масала? Хир бу. «أليس الصبح بقريب», герга яц ткъа и Ӏуьйре бохуш, вай Ӏаш долу мел хан ю? Делахь хӀун меттигехь дицдо-кх вай? Я догнаш дика тешна дац-кх вай? Къуръан чохь дерг дерриге бакъдерг ду, харцдерг дан дац цу чохь аьлла. ХӀунда аьлча цу чохь дерг дерриге бакъдерг ду, харцдерг дац цу улле дахана аьлла вай теша ма деза цу гӀуллакхах тешна хилча, я теш хиттича, тӀаккха цу Къуръано буьйцуш болу толам, я чаккхе бусулба нахехь хирг хилар, я бусулба нахана ша гӀо дийриг хилар, цу хӀуманах вай шеко кхоллалур ма яц я хаттара. Кхоллалур ма дац вай иза. А хӀунда кхоллало? Ца довзарна эр ду, ала лур ду иза ца довзарна аьлла. Делахь бакъдолуш долу бахьана и дац. Бакъдолуш долу бахьана цу хӀуманах вай теша ма-деззара тешаш ца хилар ду. Теша ма-деззара тешаш ца хилар. И цу Къуръано буьйцуш болу толам, и хир болуш хилар, чаккхе бусулба нахехь хирг хилар. Дог дуьззина цу хӀуманах вай тешна ца хилар. Тешна ву бохуш верг а верриге а ца хилар. Теша ма веза цу гӀуллакхах тешна. Ткъа Къуръано дуьйцург харц хила йиш ма яц. Къуръано дуьйцург дерриге а ду, وصدق, бакъдерг, لا كذب, харцдерг дан дац цу юкъахь. Делахь и АллахӀа буьйцуш болу и толам, и маршо, и паргӀато маца хуьлуш ду? Иза цу Къуръано схьа ма дийцинера иза. Ша и толам хьанна лур бу? «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Муъмин нахана толам бала, царна и гӀо дан шена тӀехь хьакъ хили-кх бохура АллахӀа. Ткъа ву АллахӀ шен хьакъ кхочушдийр доцуш? Вац дера-кх цкъа а. ТӀаккха кхузахь талла дезаш дерг хӀун хуьлу? И АллахӀа цу Къуръан чохь буьйцуш болу муъмин нах вай дуй? И хуьлу-кх вай талла дезаш дерг. Вай дуй и муъмин нах? И шена толам бала хьакъ долуш болу муъмин нах дуй вай? Цхьаболчу асхьабийн гӀалатло бахьанехь, я цхьаболу асхьабаш цу ломан тӀера охьабиссар бахьанехь, толам хила даьлла долу гӀазот эшаме дӀа ца дирзира. А бахьана хӀун дара? Цара хоьттуш, АллахӀа царна жоп луш. Ахьа ала цаьрга, шуьгара ду-кх, кхин хӀумма дац-кх. Аша динарг ду-кх. Аша динчух хилла-кх эшам. Ва муха кху тайпа дерг хила йиш яра? Элча хьалха волуш долу эскарна хила йиш яра кху тайпа дерг, цецбуьйлуш, хӀоьттуш? ХӀун ду хилларг? АллахӀа жоп ло царна: аша динарг ду-кх, кхин хӀумма дац-кх. Элчан омранна Ӏеса ца девлира шу? Ойла йехьа. Элчано дина долу цхьа омра кхочуш ца деш ца дисира шу? А тахана и цу элчано бохург Ӏаддитар кхочуш ца дарна дуьйцур дацара, цо аьллачун я дийцинчун баснехь дерг леладеш Ӏаш дац вай? Дуккха меттигашкахь. Дуккха меттигашкахь. Цу элчанан суннат Ӏаддуьтуш, цунна дуьхьал догӀуш долу бидӀат дӀахӀоттош, и леладеш, и дазадеш. Ӏаш дац вай, дехаш дац вай? Дукха чӀогӀа ду-кх. Иштта Хьудайбият гӀазотехь, тахана-м кӀезга а хилла ца оьшу хьуна вай, аьлча, до дага къоргенехь йолуш йолу, Ӏакъидатехь, цхьа ширкалли агӀо, цхьа къайлаха долу ширкалли агӀо нисъеллера аьлла, хӀун хилира царна? Эшам. Эшаме дирзира гӀазот. Ткъа цигахьа цхьа кӀеззиг болчу, цхьа масех асхьабера цу тайпа дешнаш долар бахьана долуш Ӏакъидатан дуьхьал догӀуш долу. Эшаме дирзина хилча, эскаран коьртехь верг пайхамар воллушехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хила деза аьлла хета хьуна тӀаккха хьай-сай хьал? И тавхьид йоза ца йовзуш лелаш волу. Долу дага къоргенехь долуш долу ширк бахьанехь, АллахӀ эшам царна тӀетесна хилча, эскаран хьалха коьртехь пайхамар воллушехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха хила дезара хьал тӀаккха? Цу дерригенна дуьхьал дерг, я и дага къоргенехь долуш долу ширк бахьанехь хӀара хьал хӀоьттина хилча, коьртехь пайхамар волуш долчу эскаран. А тахана дага къоргенехь долу ширкаш вай дуьйцур дац, цу тӀе хача вайн генахь ду. ТӀогӀула меженашкахь гуш, матта тӀогӀула хаза а хезаш, ширканаш дац вайна юкъахь лелаш. Ойла йой ахь? Вай ала гӀертачун. Пайхамар омран, цхьана омран Ӏеса ваьлла аьлла, цхьаболу асхьабаш. Эшам. Ширк дага къоргенехь долчу Ӏамалш юкъахь цхьа ширкан дакъа нисделла аьлла, юха а эшам. А чинна хьолан меттехь, коьртехь, куьйгаллехь пайхамар а волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаьхьахӀиттинарш Делан эвлаяаш, пайхамар асхьабаш, Абу Бакар ара болуш. ТӀаккха а эшам мий? ХӀаъ, тӀаккха а эшам. ТӀаккха таханлера хьолаца дуста-кх вай. Элчано ма де аьлла долу цхьа хӀума кхочуш ца динера цхьа кӀеззиг асхьабаш, и бахьана долуш эшам хилира. А тахана вай мел хӀумаш ду элчано кхочушде аьлла, кхочуш ца деш лаьтташ? Мел ду вай уьш? Уьш дагардан а дукха хир ду вайна. Дега къоргенехь долу ширк бахьанехь. И ширк цхьа кӀеззиг асхьабашкара дожар бахьана долуш, юха а эшам. Тахана хьолаца дуста вай, мел ду вайна юкъахь дегӀан меженашца, дага къоргенехь дерг дуьйцур дац, дегӀан меженашца, маттехула ган а гуш, хаза а хезаш, вайна юкъахь лелаш долу ширканаш. ТӀаккха ца кхета хьо АллахӀа бохуш долу: «Ва кана хьаккъан Ӏалайна насрул муъминин», муъмин нахана толам бала шена тӀехь хьакъ хили бохучух ца кхета хьо тӀаккха? Цигахь буьйцуш болу муъмин нах вай баций? Вай баций цигахь буьйцурш, ца кхета хьо тӀаккха? Вайна толам бала хьакъ хилла ца бохий АллахӀа, муъмин нахана боху. Ай муъминаш, вай даций ца кхета хьо? Иштта цу тайпа дерг, цу дега къоргенашкахь хьаахка дезаш ду вай. Муьлххачо а эр-м ду, ла илаха иллаллахӀ олуш волчо. Ахьа дӀааьлча, Къуръан чохь мел дерг цӀена бакъдерг хетий хьуна, доьхнарг шена юкъахь дан доцуш аьлча, хетачийн муьлххачо эр ду. Амма леларца ган хала ду-кх иза. Муьлххачо эр ду иштта. И цу Къуръан чохь дерг дерриге бакъдерг хетий хьуна, харц дерг цу чохь дан доцуш аьлча, хета эр ду. Делахь а лелаш, нахана юкъахь лелаш дерг иштта ца карадо хьуна. Цундела вай юха талла дезаш ду ваьшкара хьал. Цу Къуръан чохь дерг дерриге баккъала а цӀена бакъ хеташ вуй техьа со ванах аьлла. Цу Къуръан чохь дуьйцург дерриге а цӀена бакъ хеташ, я бакъ долуш, харц дерг шена чохь доцуш хеташ вуй со аьлла. Цундела и хӀуманаш ду вай вешан дегнаш чохь ахка дезарш. Вай терго ца еш, я тидам боцуш, тӀех дуьйлуьйтуш дехаш вай далахь а, амма кхерамалле диллича, кӀезиг кхераме белхаш а дац уьш. Цундела вай карладаккха дезаш ду цу Къуръанаца, цу Къуръанан некъаца вешан йолуш йолу дега ойланаш. Баккъала а цунах кхета лууш, ловза лууш, цу тӀехь болх бар, я цунах дерг дуьйцучу хенахь, и ша бакъ до бахар, мотт хьалха ца лоьлхуьйтуш, хьайн дог далийтахь цигахь хьалха. И маттаца дерг-м массаьрга а дийцало. Ткъа и баккъал даг чохь дерг и иштта хилар, и вай лелош долу некъаш хьаьвсина талла дезаш ду вай. Баккъал цӀена бакъдерг хетий техьа вайна цу Къуръано дуьйцург? Баккъала бакъ хетий техьа вайна цу Къуръано бохург, шена юкъахь харц дерг дан а доцуш, цу кепара хетий техьа вайна? Талла дезаш ду, хӀара а, важа а. Хьовса дезаш ду. Цундела цу хӀуманна бала, цу дог-ойланах доьззарг, иза хир доцуш, иза нийса кепехь бен хир доцуш, нисдан дезаш ду, хӀораммо шен тӀехь сагатдеш, шен дахар царний нисдеш. Ткъа дуй техьа цу Къуръано оцу кепара дерриге охьадиллина аьлча, ва муха дац? Дуй техьа аьлла хьан хаттар а хӀунда кхоллало? Дукха чӀогӀа ду-кх. Цундела шена тӀехь болх беш хила везаш ву бусалба стаг. Шена тӀехь само еш, терго еш. И цу кепара хилча, ва нах, суна хӀунда ца лаьа те цу Къуръано бохург даимана хьалха даккха? Суна хӀунда ца лаьа те оьгӀазло тӀе чу дов даьлча, чохь хӀусамненца, хӀусамдеца нисделча, ас дерриге хьолашкахь? Суна хӀунда ца лаьа те цхьадерг тӀехдалийта? Иштта долу, цу тайпа долу хаттарш царний шена тӀехь болх бу хӀораммо бан безаш. Дуй техьа и шена, шен матто бохуш дерг, и баккъал бакъдерг? Я ду техьа иза баккъала цхьа дагана хьалхара берг кхин некъ хилар бахьана и ду техьа аьлла? Иштта цуьнан бакъдолу жоп ша-ша Ӏеха ца веш, и ду каро дезаш.